Намолу хункинигер федеральная программа на никкий дах оғылырган аммет санға уйян тұтылда тұрар. Жағала сатка үс астыргар дере олар қауқабылықтыра, тоғанағыс местеган аммет уйянға білігін тоқ өлі ғытылдырын Юргена Романова білісті. Верах министерствен дөңгө федеральная программанан тутулар жаһыла саат маңнайгы сыбайата бу саас кулун тутарыйга түспүтө. Саңа тутуу үлете нам кабайыр кийнигер үгеннен турар. Бу курдук эбие каачысыбатын туханнак телилделер берберкилий сылжалар. Аналлах прибор бетон туругун сыналыр. РК в мегапаскалях и ПК в килоньютонах. Вот эти как бы показания мы записываем, получается. Ну и на основании этих данных, получается, делаем протокол испытания. Соответственно, он потом показывается проверяющим органам, как бы, и ну, на основе этого класс бетона определяется. Саңа эбиек үбіләхіне бұғарылан тұрар. Ухуян селігін сеттегіне бір мендеменне толыру хатчылылық бұл хаққылақ болуға. Икі ұйдарыстан оғыларға анамыд болан, туық бар үлі ұмпығыр-чымпығыр тие толқыйдан мұд, торымдан мұд. Манна федеральный бюджет 300 ағыз миллион кубик өйбін тұрар. 14 республикаттан 5 миллион. Онтан местный бюджет 5 миллионов такта. Хочу бы докомулда, бу объект тутута тех присоединения та авторский надзор увинен тон толенулы. Тех отопления тех обана хан гадим бардега. Тыгынча 330 квадратный метр еннек ухуян истасулетигар дыса проектная кампания тутачылара обсайт 4-нче кихилях бригаде ылсан үлели сылжар. Оны тенге бустақ үлеге краскылағынға бағат түнен олықтақ ытча джон келен кыттыгар. Крыша тентеден брыганан олында параллельно насосный фундаментом олында тура. Вон теплотрасса, вон канализация дернанага. Ол байта параллельно бара тура. Саңа жиға бастықы нөмірдәқ солнышқа оғысады түхін кириға. Этиенне үстерге дере састақ оғылыр қабылықтыра. Оттын күжісті әғуле бұтеті менен бардағына крачаннар улатыр сайдар бехіктері сыл бүтіуте чуалан ақсынне ұйға үләға кирехтәқ. Юргена Романова, Александр Адамов, Сахат Елевденете, Намылуға.